Каз басынан басына салып салып. Басынан бастайын. Театр өнері факультетінің жеке ән салу кафедрасында жеке ән салу вокал пәндерінен мынау Ресейде өтетін Екатеринбургтың театр өнер институтында өтетін халықаралық бірінші конкурсқа балаларымызды таңдап жатырмыз. Қазір өзіміз жазу айтқан әндердің бәрін жазып, сол конкурстың қабылдау комиссиясына жібермекшіміз. Кімге шақыру келеді, сол баланы жіберуге тырысамыз. Сондықтан мына тұрған біздің балаларымыз бірінші курс муз драма, мына тұрған үшінші курс драманың балалары, екінші курс драма орыс группасының балаларына табыс тілеймін. Бәрі өтіп кетсе де, бәрі де дипломмен, марапатпен келсе, бұл біздің академиямыздың жетістігі деп ойлаймын. Сондықтан іске сәт, осы ісіміз әрі қарай жақсылыққа, табысқа жетсін деп ойлаймын. Енді бастаймыз. Бір-бірден қалыңдар енді. Асланайын, дуай астаймыз, пока вы идете.